hi kanatohna a kona gari a kache a, sum la a kachena a, ka factory a Meitei hon eina mat tan uva, traffic police form a kivon uva, lampi a gari eikham uva, ka chabi eiladoh peh uva, kasam a eikailhah uva, numei ni le pasal khat hi a, kaluchang ho jong eikhet pom peh uva, kalu katuh khuh lou jong ning keh a, kagamsung jong mun ni lang eisuh keh peh uva, kanah thi jong lou, tah le kakeng kajakom jong eipeh peh u. Kaphah sam ho jong tohkhah thei lou, ka-op jong kahai jou lou. Atah le tui jeng cha jong kadon thei lou, kagamsung mo na na lei jeng, kahani ho jong kahatu kakhet lhau tam kate, kahatu kahani jouse jong na kakichat behseh jeng in tin. Sei jong kahet lou, kaluchang chu nga vei lang eikhet peh phat lou a chu, kakhu kahet talou pi. Ikati ham jong kahet talou pi le, kalungkom a ho khat in, kol ho khat in, police guhthim cha kahou a, police hon eihin huhdoh uva amaho chu jail a um sa a, ti chi Meitei hung ho chu hapta khat jong lhing lou lai, hilai Gujarat na hi hung um. Kei umna toh 7 kilometers far hi a. Education na kati kin hiti ho thil jong hi soh ponte kati a. Hiti thil hi soh ponte kati a, kache a. Kahung kile lang hi, kahung kile lang a eimat tan uva. Ka I card ho vet uva Kuki kahi het phat na chu. Hita chu eibol u. Kasei jong na kaja chu. Kajang ho le eiboh keh peh a na. Mi 200 val a chu black uva eilha uva na. Pasal pa koma chu mi lah a chu kasang ho le eilah peh chai phat na pasal pa chu peti asul a mi lah a chu eisuhset got na. Dang ima kapuna lou pi ta chu eibol chu kapuna lou a na. Kaja jong cha vel diu kahet lou. Mi thum hiu ham amaho chu? Mi numei mi ni a na, pasal pa chu keiho a ning a mol a kahol hi chu. Mol a mu lou phat na chu peti ana sut la numei teni chu rape min, rape min asang, asang ta kasang ho jong na. Kasei jong na kaja chu. Kajang ho le eiboh keh peh a na. Mi 200 val a chu black uva eilha uva na. Pasal pa koma chu mi lah a chu kasang ho le eilah peh chai phat na pasal pa chu peti asul a mi lah a chu eisuhset got na. Dang ima kapuna lou pi ta chu eibol chu kapuna lou a na. Kaja jong cha vel diu kahet lou. Mi thum hiu ham amaho chu? Mi numei mi ni a na, pasal pa chu keiho a ning a mol a kahol hi chu. Mol a mu lou phat na chu peti ana sut la numei teni chu rape min, rape min asang, asang ta kasang ho jong na. Kasei jong na kaja chu.